Huv, muoz-doic aah, guaix jienv gong, guaix jienv ziangh hoc mangc yie gorngv dangh naaiv diuh la'gorqv nyei oc. Naaiv mbuo muoz-doic hiuv duqv naaiv diuh la'gorqv naaiv heuc haaix nyungc nor. Ninh nzungh jaa ndau. Mangc mv buatc lorqc. Mbuo hiuv duqv mbuox yie oc. Naaiv yie mbuo hiuv duqv heuc naaiv la'gorqv nor. Yie mbuo naaiv deic-bung aqv, liaav gan jiex zei waac heuc hnangv. Liaav heuc สัญญาณ naaiv. Mv hiuv duqv mienh waac heuc naaiv la'gorqv. Nziex haic yie mbuo coqv hoqc zoux wuov mienh ga'sie. Mbuo mingh zuangx butv zoiv naaiv, mbuo mingh zuangx butv zoiv naaiv. Naaiv yie hnamv deix nyungc haiz coqv bieqc hoqc doqc bieqc daaih zuangx wuov, ninh gorngv mingh zoux butv zoiv, mingh zuangx butv zoiv naaiv. Heuc butv zoiv la'gorqv naaiv. Mingh zuangx butv zoiv la'gorqv yietc hnyangx faah baeqv luoqc ziangh hnoi mingh zuangx yietc hnoi, mingh zuangx nduqv hnoi gong 30 diuh la'gorqv gaax zuangx duqv butv zoiv fai mv duqv, mbuo muoz-doic aac. Mbuo muoz-doic gaax jienv yie mingh zuangx oc. Mbuo mangc gaax, mbuo hiuv naaiv diuh haaix naaiv la'gorqv, heuc haaix naaiv ninh mbuox heuc haaix naaiv, fiev ga'ndiev mbing luonc mbuox yie oc. Yie hiuv duqv heuc haaix naaiv la'gorqv. Nzungh ndaauv. Ninh norm, yie daaih naaiv gaatv mv deix naaiv, deix mingh zuangx. Yietc hnyangx faam baeqv luoqc ziepc hnoi aqv. Zuangx nduqc nduqc hnoi 30 diuh aqv, gaax zuangx duqv butv zoih fai mv duqv oc. Mbuo bleiv muoz-doic ga'yie hnamv mangc gaax. Ninh gorngv daaih zoux butv zoih nor, butv zoih la'gorqv nor. Mbuo ga'jiex mingh mangc oc. Zuov hitv dangh yie mingh mangc gaax yie zuangx ziangx, yie gorngv haaix naaiv gouv, zuangx haaix naaiv la'gorqv nyei gouv oc.